Marriott. Codi'r bel ymlaen. Gan efo Jordan Marshall. Marshall yn croesi yn y cynnig cynta! A Dan Redmond sy'n rhoi'r Seintiau ar y blaen. 6 munud yn unig sy'n ei mynd ar Newydd y Parc. A gol hyfryd i'r pencampwyr. 10 munud wedi mynd yn Newydd y Parc. I gornel gyntaf noson. Leo Smith yn ei chrymanu hi mewn. Ti'n gael postyn o gosa. A mae Cmannes beniodd ymlaen. A'r bel yn y rhwyd. Ond o chwipan y dyfarnwr wedi hen mynd. A Speaker oedd yn meddwl i fod o wedi dwblu mantais y tîm cartra. Dan Williams. Ymlaen at McManus. McManus at Redmond! A Dan Redmond! Efo tu allan I droed chwith yn rhwydo I ail gol heno. Mendes yn bel I lawr. Gadlyn I lithro ymlaen at Aberdaki. Malkin. Allan at Shannon ar yr asgell bella. Croesiad Shannon! A peniad Paulo Mendes yn haneri mantais y Seintiau. Mendes yn codi ar y postyn agosa, ond neb ar ei gyfil o, a'i beniad o yn rhy gri I Conor Roberts. Marshall I lawr yr asgell at Rory Holden. Holden efo'r croesiad! A Jordan Williams yn anwesu'r bel heibio I Celyn Absalon yn canfod Cornelisa rwyd ac yn adfer mantais y tîm cartra 2 gol. Mendes yn gelmydd. Troi, curoedd un. Ffyrddiad Malkin at Wcek. Wcek yn mynd I hun! Doedd o ddim yn wirion o bell o ganfod y nod. Mae'r ymwelwyr wedi dechrau'r ail hanner yn y derys. Dan Redmond. I gweld bod Leo Smith allan yn llydan mewn erwal le. Smith ar draws at Holden. Bel nôl at Leo Smith. Groesiad o'n canfod o'n McManus. Trona! McManus ar yr hanner foli. Ar ôl creu chydig o ledd efo hyn yn gelfydd. Yr ymdrech yn crymanu jest heibio'r postyn. Malkin ymlaen. Arsan at Aberdaki. Sebi Aberdaki! O dal yr ergyn yn dda, yn rhy dda os rhywbeth. Y bel yn hwylio'r ystod Jordan Williams. Williams yn ergydio. Ond yr ymdrech yn taro Naim Arsan. Seintiau wedi dŵn y bel yn ôl ac yn gryfreithlo felly. O, gwych! McManus yn sgorio'r berdwerydd. 6 gol yr Albanwr mewn 2 gêm. Marriott. A Jordan Williams sy'n dod dros yr asgell ffrith rwan. Gwneud eto. Codi'r bel dros yr amddiffyn I lwybr Brad Young! Ac arbediad gwych efo'i droed gan Celyn Absalon. Jared Harlock. Gan efo Tom Jones. Tom Jones. I mewn I gwrs Cosby. Nôl at Brad Young. Bel yn disgyn I Clark. Clark yn oeth eto! Ac oedd hi'n hanfodol bod Celyn Absalon yn cael ei law ar honna, neu se wedi bod yn 5.